Ex UPLA, ex KLNLF lapen UDFD atum Harlong Kindu Tengkeralangso picnic spot along Karbi Sengkan Kimi pu pen rat pen an isan chorap. Nijang Karbi Anglong number 1 Duar Amla constituency along kedo Arlong Kindu picnic spot along song thom atum ex UPLA, ex KLNLF lapen UDFD atum chelangpet pen Karbi Sengkan Kimi pu hokponsi get together ajaimek padopon. Pini bangso ajaimek along aluhi manpeng pen kachetongdun Nikonjo Kathar, ex independent candidate number 1 Duar Amla constituency, Manik Ingti, Bronson Teron, Longsing Teron lapen rong asar habe pinpo pen chenglok ke-ongdung atum rong asor pusitame chetongdunsi bangso ajaimek mesen pen pichunponlo. Lasonsi non aphrang kevangjilang arni sitame rat apharman klemponjilang lapen rat chari asong sitame klemponthujilang pusi Nikonjo Ingti Kathar ahin pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Kedo Live. Sitame isi apor nangpilangdet mate nangpidet apotsi chokchedet leledet sitame kaningje ponji aphansi bor-i ponpo. Kechokche kelele along an abangke diya ponpo pusi ning theparlo. Lasi pini ilitum ladak kachetong abangke lalo. Nelitum kedamtang independent election ahut kam klemrappet according to sitame nelitum la-an adin mate la-an apor sitame nelitum a-gap abang dokok asonlo, kachetong longle, kachingki kachethan longle. Amatsi nelitum la ex cadres la, ex UPLA lapen ex KNLF cadres la Duar Amla angkang mate West Karbi Anglong pen inut banghini cadres atum pen itum chingvaisi isi program arrange na chetong rong an isan chopri nang pusi itum labangso program organize ponlo. Lasi labangso program along nangcherapdun mate dorde puphi bidi sere nangpidun aphansi neli ahin pen suri suri akardom mate akero pajirlo. Lapen nelitum kadokave dak ahap be pen chenglok kebi kethe sarpi sarpo korte ingjir do-an atum aphan sitame nanglitum ilitum aphan Karbi akhei mate Karbi Anglong along kedo ko-an ilitum jonojati do, laso angbong alangtum abangke Karbi Anglong aphan kosonsi kacherai komji ma pu alangtum matha pen ningkan ko-an alangtum ilitum aphan nangchesong pilo. Chesongdun pen alangtum ningkan suri ra ningkan ingkoi ra isi aningkan alanglitum ari chirungkok pen kedamtang Nikunjo Kathar sitame alangli dak Duar Amla along alangli independent pen sitame alangli chepatedunlo. Alangli ahok tema asapso ke-un-e angdeng dokoklo. Voiphit sitame alangli abang. Ilitum pini dak kachingrum pon nangkok abangke lasonlo. Itum pensi kedamtang 1 tarik ke Karbi ningkan milem mati di. Amatsi nelitum ex UPLA, ex KNLF lapen la aphrang independent keklem a-group an mane chingvailo. Amatsi ningkan mi palondun na, ya le. Amatsi 1 tarik arni abang arong apek apek anta methang methang arong ta sob program dore, amatsi 1 tarik arni abang un-edetlo, lasi pini si nelitum abangke Karbi ningkan kimi pu hisap pen la isi get together. Nelitum la ex UPLA, ex KNLF lapen la independent group an chingrumsi pini nelitum labangso program abang arrange. Non ephrang kopi advice si kepi kangtung? Kevangjilang arni sitame ningkan kimi aphuthak abangke Karbi arat abang kadokave ta chinilo. Karbi arat abangke chini thansi joklo lo. Tame kaprek kaprek akhei atum aphanta neli ahin pen mate pini media through pen sitame mate kaprek kaprek a-Karbi atum sitame bang aso mate bang akhei aphan sita Karbi ningkan kimi pu abangke pachini pon nangkokpo, neli ahin pen chenglok kadokave arat atum tame sonsi pachini pon asonte Karbi ningkan kimi ta chethangdunpo isi alam. Non la all world lo mate New Year 1 January ke angton chethang plup asonsi Karbi New Year pachethang pon nangpo la. Labangso asong amen abangke? Nelitum pini labangso a-program along kapatir pipon lake nelitum ex UPLA lapen ex KNLF lapen la independent a-group kethom a-group patir, chingrumsi nelitum labangso program abang patir pipon. Labang pu Nijang Karbi Anglong det ma mate pupu chingrumpet pen lo? Actually nelitum Nijang Karbi Anglong det puta pudamde mate East West puta pudamde. Mane actually abangke nelitum kedamtang election ahut tame nelitum lasonlo je neli ke kedamtang independent athurdunlo mati di. Amatsi Halaso det pen itum kachingki kachethan kachetong long ason abang ke avedetlo. Amatsi non la ningkan kimi pamen amatsi itum la Duar Amla along ex cadres, ex KNLF, ex UPLA lapen la independent along klemrappet a group an mane chingrumsi nelitum labangso program pini kedengpo. Labang ke East West pu ta pudamde, mate kachethak ka-divide pu ta ledamde, dak abang ke mane future tame neli election kethurdunji mate politics along planning dobomlang ajoinesi neli ladak neli methang homosti lo, neli methang arat aphan mane chetongte loi pen isi anisan chorap phui pu abang labang ke mane East West pu alam ta ledamde. Neliphan nelitum media ko neliphan kangpon neli dak lo local arong asar lo. Pini nelitum dak kachepangrum nangkok ke nelitum 100 percent alangli, nelitum aphan songja po Dipanjan Kathar alangli nelitum involve pusi nelitum dak kachetong lo kali. Dak rong nelitum rong berong thap, rong asar atum pen lapen so agamra atum pen tame chetong lo pini. Lasi nelitum ning arongpiklo, ning arongpar pensi nelitum ingsamjin pensi nelitum chojun longlo. Lasi nelitum ta alangliphan tame choro parlo. Lapen non ephrang kevangji ta nelitum la-an sose non ason thaksi klemponlang lapen padukdun pu pusi nelitum ahin pen ning chithiponlo. Si neli mekena atum hala-an si pachini.